Hallelujah. Praise the Lord. Tabiribasing, Yangbiribasing, Mayam Holy Bible dagi, Matik Labay Pagi Wapaw Makak Patok Sereke, Hariba Wapawasi, Adomna, Tazerba Domna, Adom Chinpa Pubiu, Hariba Wapawase, Yamna Adom the Matotaba, Wapawni, Adomgi condition, Warak Pabu Oiro, Narak Pabu Oiro, Mapanchat Pabu Oiro, Adom the Ana, Lak Pabu Oiro, Hariba conditions in the Hariba Bible give verses, Adom Gichinda Hidopio. Adom Kangbiu, Adom se Jesu Christa gi Athoiba Machanupani, Machanupini Habese. Ay Patok Serke, Kudam sing a sea, Tajaba missing a loinagani, Makoina Aigiming the But sing Tantokani, Aduga Makoina no balloon sing Angani, Makoina Lin sing Pakatkani, Makoina Hu Taklabasu Maduna Makoi Bukarisu among Matokaloi, Makoina Nava singing mathakta, Kutambada Makoi Fagani. Amen. Aina Huduk Sarita, Patok Sakribadu, Mark Tagini, Panduptara Taruki, Pada. Taratret amasung tarani panisini Bible gi chapter verse ase asidi matungda kona lakhibani adubu luribadi Bible gi wahai sini shogi wahai sini ko maramaduna tum Bible gi chapter verse adomna mukasto pudrega sukarisi kaibelite ipagi wahai sini kwai gi mathau taribase adum ningsingbiu hallelujah mamangda aina yenganjakriba video do Pakistan dani chilnaw sing chelima pabung sing Pakistan hai base koina tabada high Muslim state ni medukale Muslim Musliman ngatani na koina haini dina ko adubu chilnaw sing chelima pabung sing Pakistan da oiriba condition poche tanghalakpa chaningai thakningai lerektaba ata bora gi damakta mi mayam ama thawai thaba pamu leitana munadana aduga gi di chak chaba phangdana yamna wanaraba matamni maruoina lairaba singta ko khungang da leiba lairaba singda yamna wanaraba matamni masung koina news ta su kayarak ui news ta mobile da Pakistan gi condition mayam ama ui aduga haiba video do Pakistan gi kaino khoigi capital haite Karachi haido aduga gini aduga building mathakta jum mathakta lepaga yengu thajiba singse Jesu Christa di pumna makini Jesu Christa di jata makatangi nate maramdi mahag di leshembi mapuni leshembi mapu haibadi punamakki mapuse aduna haiba Karachi da leiriba Jesu Christa bu thajaba Jesu Christa na shokpi macha singna building mathakta lepkhatlaga makha da leiriba building da leiriba mi singa do tana bagi damakta tahal yamasung ipagi prayer da Jesu Christa gi minglenda Jesu Christa gi minglenda haiba Karachi do haiba sahara do adugi damakta haijabane itil naw ti chalima pabung sing mamang da so ini pijekiba pramana amka so hana haidok sage kanagumba anaba ma lerekpa matamda narakpa matamda hairiba anaba do manak nakpa medical singda manak nakpa doctor singda hana tanei hana hangnei karigumba doctor duna aina mase ngamaroi haiba matamda adugagi mukhara lapa mafamda ekoina puraga anaba do fanabagi damakta honei khatang lapna chatpa matamda su doctor duna ai ngamaroi haiba taragadi adugagi su haina lapna doctor ekoina Leibak Tadokana India gi mapanda Lantoga America gumada England gumada chokot pelebak the puraga lying ni amasung anaba the fai haizabagi arthasikari nodom khangbiu awaba na thalaba nongmagi langtak naraklaba nongmagi chaktang bathoklaba nongmagi laina laichet khangdaba laklaba nongmagi mishimina hengelaklaba matam control thorpa ngamdraba matam Doctor na manak de leiba doctor na aina hanagi yengamba doctor na ngamaroi nang sidi mapanda pukhro aina hairaga khuna chatba dumaina aikoina ningjari baduna ngamaktaba matamda aikoi laishembi mapu aikoi gi thawai bu kanbiwa ahingba ishor do thirakpani masita amasung yengbiu Pakistan da ishor gi thaujan dagi Jesu Christa na kauthokpi badagi mi kaya pukning hongduna yadragasu yadragasu maikhoida maikoi yamna lui maikhoida di maikoi dharma thadokpa kaise maikoi lining da baise maikoi ningbado ningda baise yaponte adubu ipagi pangaldagi mi kaya pukning hongduna yengbiu hojikta lauribado yengbiu Jesu Christa thaji haiduna kina lot na leiba nate lauri dorba mayamgi mamangda building mathakta leiraga masini achumba mapugi pangal masini achumba ishorgi nungsiba amasung maikoina thazei ipagi mingda Jesu Christa gi mingda prayer to bataragadi soidana oithokani loinana Jesu Christa bu thazirba ichil naw ichil singi prayer do ipana soidana tabigani amasung maikoi gi prayer thungan bi boisanu yengbi ichil naw ichil ma pabung sing lebak punamakta afaba mi fattaba mi lei
नत्रा अफब मी फत्तब मी लई अदुबु कनागुमना फत्तब मी ओरम तारगसु नुंगसिबगी मपुगी मनाक्ता लाक्चब मतमदा जेसु ख्रिस्टना पाप कोक्पीदुने हिंगतबगी मरमना मिसक अदो अमुक हना फत्तब ओइद्रे अमसुंग फत्तब तौनिंगबगी वखलसु मांगोंद लेइत्रे कोक्पीबा नुंगसिबा चानबीबा थाजबा आशा आशा हाबिदि कइनो क्वाइदगी मथौ ताबा आशा आशा बिलीव करिनो आई हौजिक सिबा तारगसु सोइदना आई जेसु ख्रिस्टना सरगद पुगतपिगनी मसिनी मसिनी मरमदी जिसुना सिरगा फुमगा हिंगतके मा खक्तनी अचुंबा मा खक्तनी असेंबा लंबी दो अचुंबदो आई ला लंबी अचुंबदो लंबी दो हिंगबदो आईनी हाइना यीशु ख्रिस्टना हाइरबनेबा हाइबसे मयामदा आइना उहनजनिंग मनी थाजरबसिंग शेयर तोबिउ आइना इपागी अपाव हाइदोक्सबदा अतोप जातिगी मियो कयाना आइगुंदगा कमेंट तोरकप यावे नखोइगी दुनी नखोइगी दुनी हाइना को अदुबु मखोइनसु खंगजबो याबो ओइसनो यीशु ख्रिस्टदी पुपनमकिनी अमेरिका दसु ले इंग्लैंड दसु ले जापान दसु ले चाइना दसु ले बांग्लादेश दसु ले एई सामक बांग्लादेश द लेरुई बांग्लादेश सु यीशु ख्रिस्ट थाजब ले लक्सन जब ले अदुगा लैपाक पुपनमक ले लैतब लेते जात पुनमक ले लेबाक पुनमक ले प्लस जात पुनमक ले बने मरमदी ईश्वरना मागी मचा मनाइसिंबो खंतोकपी कौथोकपी इपागी खंजिल लाको मतमदा लोतुना लेप्तुना आई चंगोय हाइदुना आई खुरमोय हाइदुना लेबा ngam बनते मंगलांद थोकपिरकपा ताइबंग फावद थोकपिरकपा हिंगतपा अहिंग ngasisu hingduna leiriba mapuni Jesu Christa adom hojimak hingba pam hingbagi lambida hingbagi larik maming isan hanba pamba taragadi adom any dharma dasu leiram sano Jesu Christa dharma khaidokpa lakpa nate madi kanbiba lakpane dharma thunganba lakpane adom Jesu Christa bu thajabiu laushin biu kurukuta kunduna Jesu Christa tabu thogan biu adom soidana sargada chatkani mase ipagi waini aibu thajabasingna mangdaduna lomba naidaba sargada chatkani aina hingatpagi maramna aibu thajabani khoisu hingatkani aduga mittagi pi taba kappa law khongba setna khainaba leitana aigi nakta leigani mamon minok kaloinana hallelujah haiba mingthona hallelujah haiba minglena wangna saktuna thagatuna leigani praise the lord video sigi wapaw sigi matengdagi adomda ipana sokpigani thajadribasing adom khantabiu matam leiri khantabiu matam leiri turkey da yuar hakiba dumaina yuar haraga building punamak loi namthagi taragadi khanbagi matam leitre turkey gi oina di juk loi khrabani tayong malem loi kre sigi baiba du loiba natro mi lising sigi do mogi damakta di juk loiba ka chamana kre matam leiri ngai khantabiu Jesu Christa mahak ahing bani mahakni wain bagi damakta laktorise mahakti mapani machani thawai singba ahumak oiba mahakti ibungo mahak aduni taybang pan ta tharaba minglen pap kokpina bagi mapu Jesu Christa siba sungami phumdune hingat pasungami amen hallelujah takraba punamakti pana sokpi boisano praise the lord Jesu Christa gi sengthoi ba minglena punamakta sokpi boisano hallelujah amen बाइबल जब भी बयान करती है कि पतरस पे कोई मान नहीं था पतरस के में खुदा का रूह था मेरा ईमान है कि मेरी आवाज हवा में जा रही है हालेलुया हालेलुया आंखों को बंद करेंगे दुआ करेंगे आसमानी बाप तेरा शुक्र तेरी तारीफ करते हैं यीशु मसीह के नाम से हमने खुदावंद जितनी तेरी प्रस्तिश की है जितने तेरी मदद ही की है मेरा ईमान है कि तूने उनको कबूल किया है और खुदावंद ये दुआ करते हैं कि तू इस वबा को हमारी इस दुनिया से मुल्क पाकिस्तान से शहर कराची से दूर करेगा हम तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद यीशु के नाम से हम लोगों की दुआ को सुन और कबूल कर खुदावंद हम दुआ करते हैं हम आंसू बहाते हैं तेरे कलाम में लिखा है जो आंसुओं से बोता है वो खुशी से काटता है खुदावंद के तू आंसू बहाए कि हमारा शहर कराची ये रोशनियों का शहर है इस शहर में तेरा अच्छा नहीं लगता इस शहर की सड़कें वीरान नहीं लगती हालेलुया खुदावंद अपने रहम को जारी कर तेरा शुक्र करते हैं जितने लोग छतों पर हैं इन सब पर मैं खुदा बाप मेरे रुख की बरकत को मांगता हूँ सबको छू बड़ी बरकत दे यीशु मसीह के नाम से दुआ मांगते हैं